Nih air keras beneran, yang tadi palsu air aki. Parah nih, parah sini. Mana tadi gemboknya? Nah, ini tuh. Yang tekiro tuh. Nih hasilnya udah dipahat. Coba kunci. Masih bagus. Bagus lah. Sampai hasilnya kayak gini dipahat. Keren berarti, keren. Kita tes. Setelah di air keras. Coba. Lagi, Pak. Sekali lagi. Bentar. Ya. Waduh. Oke, coba buka. Kunci. Masih bagus. Kualitas mah nggak kalah sama harga dong. Aduh, kualitas di atas harga. Oke, hasil pengetesan sudah selesai. Inilah hasilnya. Oke, tuh hasil pukulan. Ini dalamnya juga masih bagus, jadi nggak ada yang rusak. Ini baru namanya gembok anti maling. Good job, Tekiro.